Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, turpuk jamita di bagasan minggunta sadari on, i ma minggu paduahon dung Epipanias, tajaha ma di buku Psalmen bindu 36, mamungka sian ayat 6 sahat ro di ayat 11. Psalmen bindu 36, ayat 6 sahat ro di ayat 11. Songon on ma didok, tangihon hamu ma. Tolhas ro di langit do angka asi ni roham, ale Jahowa. Tolhas ro di angka ombun do hasintonganmu. Sobokhon angka dolok ni Debata do hatigoranmu. Doshon aek na sumar do angka panguhummu. Diparmudu Ho do jolma dohot pinahan, ale Jahowa. Tung na arga situtu do asi ni roham, ale Debata. Jadi marhaporusan di parlinggoman ni habongmu do angka anak ni jolma. Dihamahamhon nasida do tabotabo ni bagasmu. Jala dipainumhon Ho do tu nasida sian batang aek i, sian batang aek ni angka hahisaonmi, edemmi. Ai di lambungmi do mual hangoluan, di bagasan hatiuronmi do huida hami hatiuron. Sai panene ma asi ni roham tu angka na tumanda Ho, jala hatigoranmu tu angka na ujur marroha. I ma sahatna. Ala on dope hita pajumpang di bagasan tano on ate. Rap do hami dohot inang preses, dohot staf distrik, i ma na maragenda nangkiningan Pandita Daniel Manurung, nasida sebagai sekretaris distrikta, dungkon i Pandita Erwin Panggabean, multimedia distrikta, jala ala sian Hobas do nasida, YouTube distrikta, mereka berupaya ibadah kita sekarang ini dilaksanakan secara live streaming juga, dohot dua calon pandita, marga Sitanggang dohot marga Simangunsong. Alani i selamat taon baru ma di hita. Na paduahon, denggan do ra hupaingot on muse ate. Kasus COVID kemarin sudah lebih dari 1000. 1020-an, bahkan 1100 mungkin kasus per hari kemarin. Lapatan ni COVID sudah meningkat kembali, apakah itu Omicron atau jenis virus yang lain. Alai manang na boha pe, songon anjuran ni pemerintahta do, kita tidak boleh berhenti, kita harus berjuang terus. Alai tetap dalam protokol kesehatan. Tetap ma tajagahon angka amang dohot inang, di hurianta, di sude angka kegiatanta, sai boi berlangsung sude angka kegiatan i secara normal. Kita berharap COVID ini segera berakhir. Nah, i ma tusi, sahat ma tu turpukta on. Saya mau mulai dari sebuah perkataan yang dikatakan oleh seorang Arnold Schwarzenegger. Dia seorang bintang film yang sangat luar biasa. Dia mengatakan begini, "Hidup bukan hanya untuk ada dan mampu bertahan." Ingot da? Hidup bukannya hanya ada dan hidup bukannya hanya untuk bertahan, tetapi hidup adalah untuk maju, berprestasi, dan menaklukkan. Alani, jangan puas menikmati apa yang ada sekarang. Ema Tuhan, tung songon on pe baenon, nga tabo be on, inna. Las dohot muse ma tung naposo bulung mandok i. Tole ma Tuhan, boha baenon, bapakku pe songon i do, ahu pe songon i ma tong. Inna ibana ma muse songon i. Hamauliatehon na adong, syukuri apa yang ada, tetapi saya harus katakan, berjuanglah untuk hidup yang lebih baik. I do hidup na sasintongna. Alani do boha do hita paturehon ngolu on, paturehon hidup kita, menyambut masa depan, dan kita jadikan masa depan itu harus menjadi masa depan yang lebih baik. I do umbahen na ra didokkon ibana sahat tu hata menaklukkan. Semuanya harus kita kejar, kalau bisa kita taklukkan itu dalam kehidupan kita ini. Alani i ndang adong na boi menghambat i, manang aha pe taho na masa i bagasan ngolunta. Toho do hidup bukan tanpa persoalan. Hidup pasti dengan penuh pergumulan. Hidup pasti penuh dengan tantangan. Alai hudok ma, jangan karena berbagai pergumulan, persoalan, dan tantangan hidupmu, kita menjadi manusia yang apatis. Kita menjadi manusia yang gampang menyerah. Kita menjadi manusia yang gampang mandele. Tapi katakan kepada dirimu, "Tuhan, saya tahu berbagai persoalan dan tantangan ini datang menghadang. Tapi saya harus katakan, saya harus menjadikan hidup saya lebih baik di masa yang akan datang, apalagi dalam tahun ini." Amin. Sebagai ina ho molo adong sitaononmu, jangan pasrah dengan keadaanmu. Lakukan yang terbaik hari ini sebagai pertanggungjawabanmu kepada si pemilik hidup itu sendiri. Sebagai seorang bapa, lakukan apa yang bisa kamu lakukan hari ini sebagai pertanggungjawabanmu demi nama baik, demi kualitas hidup keluargamu yang lebih baik di masa yang akan datang. Songon i nang angka naposo bulung ate, berjuanglah. 1 tahun kemarin, 2 tahun kemarin adalah masa sulit, bukan hanya dalam studimu, tapi juga mungkin dalam meraih cita-citamu. Tapi saya harus katakan, perjuangkan hidupmu. Tahun ini dan masa yang akan datang harus lebih baik dari hari ini. Amin. Ai i do mambaen hita semangat. Na adong do sihirimonta marsogot. Tole ma da Tuhan. Nanggo apala dumenggan ngolu on marsogot. Nanggo apala dumenggan masa depan ni dakdanak on. Nanggo apala dumenggan rumah tangga on. Nga be? Antong molo songon i, nang mura-mura be, tole ma ba Tuhan, nanggo hami memang. Nga mulai sian daompung tu daompung torus nama memang mangadopi sitaonon on, ninna, ba ho do mambaen i. Perjuangkanlah. Walau memang Kejadian 2 ayat 7 mengingatkan kita, ketika itu Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Nga be? Ditompa Debata hita, dilean ma hosa hangoluan i. Na naeng dohononku i ma, hidup kita adalah hidup yang tidak boleh lepas dari Sang Pemberi hidup itu sendiri. Boleh berjuang dalam hidup, boleh terus kau mengupayakan yang terbaik, alai ingot, siapa pemberi napas bagi kehidupanmu, siapa pemberi kehidupan itu sendiri bagimu, ndang boi ho lepas sian i. Oleh karena itu, dalam seluruh perjalanan kehidupan ini, di mana pun kamu berada, kamu tidak boleh melepaskan diri daripada pemilik kehidupan itu sendiri. Boasa apala hupaingot i, songon on bereng hamuna ma. Ai kadang tadalani ngolu on, na olo do lupa hita jujur taringot tu Debata na manompa hita i. I do baen na mura-mura holsoan, i do baen na mura-mura putus asa. Au sogari nuaeng da, sambil mardalan au, hudalani rumah tanggaku, hudalani angka na maol i, alai huingot Tuhan i. Sanga sai tumatangis. Saya tahu di dalam jalan saya ini, saya diiring oleh Tuhan. Saya tahu Tuhan saya itu adalah Tuhan yang memantapkan langkah-langkah saya. Saya tahu Tuhan itu adalah Tuhan yang menibahkan saya juga dalam sukacita yang sesungguhnya. Alani do, unang sai etong hira na mardalan otomatis songon i. Nantoari, tu sadari on, tu marsogot, bereng hamuna ma. Olo do laos nilewatan songon i, sai hira rutinitas sambing i. Dung manogot na i laho tu pasar. Dung manogot na i, intor santabi martapian laho karejo. Gabe hira na rumingkot di hita agenda hidup i, hira na rumingkot di hita angka ulaonta siganup ari, sian Debata, i on do mambaen gabe masalah. Ujungna dungkon mentok, aduh Tuhan. Dungkon selesai, ndang adong hasil manang aha, memang Tuhan ini kejam. Hape dipangkulingi ho do parjolo. Dipaingot ho do ngolum. Tuhan, saya tidak akan langkahkan kaki ini sebelum Tuhan, saya jamin, yang akan menemani saya menjalani hari ini. Nda tabo do? Ai asing do jolma na mandalani ngoluna rap dohot Debata, dohot jolma na mandalani ngoluna holan sahalakna sandiri. I do umbahen na adong ruas ni huria manungkun tu au songon on. Amang pandita, boha do i? Au i jabu ndang sanga, holan dung au, langsung do paturehon angka na ringkot tu dakdanak. Laho paborhathon dungkon i martapian tor berangkat nama au. Boha do, sala do martangiang i angkot, sala do martangiang di bis? Hudok, kenapa tidak? Di mana pun waktu, di mana pun kesempatan. Ingot ma, i do partingkianta, partingkian na so boi lepas tu pemberi hidup, na mangalehon hosa i, na mangalehon hangoluan i siganup ari. I do umbahen na molo tadalani ngolu on rupani, molo nga Debata dongan, ai aha be persoalan be huroha? Ro angka na maol i, ba Tuhan, ai raphon Ho do au mardalan. Ro na mambahen susa i, Tuhan, raphon Ho do au mangulahon i nangkiningan. Alani lam ajari ma au. Molo hurang denggan dope hupadalan ngolungku saonari, molo hurang denggan hatangku, hurang denggan pangalahongku, lam ajari ma au Tuhan. Asa i do halak na torus paloashon ngoluna, hidupnya sehari-hari tetap dalam kontrol dan anugerah Tuhan. Hubuat ma jo contoh da. Molo tinggal HP-m dohot tinggal hepengmu, dia ma borat? Sama-sama porlu dua sih. Na susahan jolma molo pala tinggal HP-na. Laos tu dia be na laho, dohot marminggu pe. Las susah ia do ulala nuaeng bah. Ai aha i puang, tinggal HP-ku puang bah. Alana memang alata hita, ketergantunganta. I dia pe malahan saotik, buka HP. Satongkin nai, buka muse, minimal markaca tong. Ba ia daong so dohononku do ni on. Alani ketergantunganta i do. I do umbahen na denggan HP mardalan, ingkon jonok do HP i tu sumber kekuatanna, powerna. Ingkon jonok do HP i dohot tu internetna, tu sinyalna. Boi hura do? Asa marlapatan i. Jadi na parjolo, songon ketergantunganmu tu HP-mi, songon i ma jo baen ketergantunganmu tu Debata. Na paduahon, HP-mi ndang boi mardalan i anggo so adong jaringan. Offline do i torus. Alani HP-mi ingkon online do i torus, ala tersambung ibana tu jaringanna. Ba ni on anakku na gelleng on, nga olo noni tiba-tiba mangalompa sian lambung iba. Mau ke mana kau ningon? Mau cari jaringan, Pak. Di mana songon i? Asa bereng hamu, dakdanak pe nga iboto ringkot ni jaringan i. Jadi pe sai hubayangkon ma, aut sugari ma songon on hubaen hami haporluannami tu Tuhan i, ketergantungannami tu Tuhan i anggo ngolu on lam tabo do. Beh, songon na so tabo perasaanku bah. Ai aha i? Ndang martangiang dope au nangkiningan da bah. Ba ibat-ibat tong, ba tong situ-situ au do ho. Olo do gabe ningon. Boha, merasa rugi do ho molo ndang marminggu ari Minggu nai? I ma adong na mandok songon on, adong na biasa, na biar pajumpang dohot dongan do, na ito gimana songon i. Boha, boi do baenonmu hata ni Debata, hata na torus parjolo mamangkulingi ho ganup ari? Sabotulna on nama. Ai bereng hamu nama kenyataan, anggo alani gogo do, alani kemampuan do dohot dia, nggak ada yang bisa kita andalkan lagi dalam dunia ini. Saya harus pastikan hidup saya adalah hidup yang online terus, karena saya selalu berhubungan dengan Tuhan pencipta saya dalam segala hal. Sai bereng hamu lam tabo ma ibana. Alani do ro ma si pemazmur on. Ibereng ibana ma ngolu i, dohot ibereng ibana ma boha cara ni Tuhan i. Ibereng ibana ma, molo ijaha hamu na ayat 1 sampe 5, ipatuduhon ibana do, i dia do sasintongna ngolu ni jolma i nuaeng. Atik pe didok ibana non i, beginilah cara hidup orang fasik. Etakna ngolunta do nuaeng i. Etakna hita do. Etakna kenyataan na tahadopi on do nuaeng. Dia ma i? Dosa bertutur di lubuk hatinya dan tidak ada lagi rasa takut kepada Tuhan. Dosa bertutur di lubuk hati dan rasa takut tidak ada lagi kepada Tuhan. Ibana gabe pas do hata ni andanta i, nang mata nang pat nga sude be marsala. Ai so pe ra nga dosa sude buti. Pare so be jo da, ate-atena be, boha do? Boha, kebenaran dope nuaeng tarsusun di ate-atemi? So tung naung gok dosa do i. Molo ro hata ni portibi on mandokkon inner beauty, sian bagasan bagak, tu luar pe bagak. Etak naung na roa do nuaeng ison, ujungna ison gabe roa torus. Jadi laos tu dia ho laho, anggo roa do ison, roa do torus i kawan. Habis hepengmi. Alani tumagon do resep sederhana, pareso ison. Tuhan, saya pastikan hati saya ini adalah hati yang bersih. Hati saya ini adalah hati yang penuh dengan kebaikan. Unang on lain di bibir, lain di hati. Unang baen tong, ingkon saurdot ma on. Tingkos ison, tingkos ison. Selamat tahun baru nimmu tu donganmu, ba selamat tahun baru ma. Unang na asing pikiri. Unang na asing di roham. Kan i do nai. Ai na jotjot annon maralo. Manang on tabo-tabo, i bagasan na asing. Na paduahon. Mabiar dope jolma on nang ibarat hamu maradophon Debata. Au sai hudok do i jamitangku, bangso on bangso na beribadah do. Ndang holan Kristen, agama na asing pe torus do bersungguh-sungguh ibana di ibadahna dohot parsaoranna dohot Debata. Alai na gabe parsoalan. Boha? Tarida do parsaoran i dohot Debata i pangalaho siganup ari. Baen tor tes ma jo annon, ndang pola dao on, molo toho do halak na mabiar ho maradophon Debata, i jolo ni garejana na holan kaluar nga diuji non i. Holan asing pardalan ni donganmu pe, itombit so. Aduh, bayo. Salon, sibereng, soronggo, simalolongmu, tuan inna buti. Lam ma i luar. Apalagi godang sitaonon kawan. I ma. Apalagi adong i na rasakkonmu. Ai memang emosi pe ndang terkontrol. Ai biasa do ibana mardalan songon i. Hape pangkilalaanmu do na so sumampe. Jiwamu do na so stabil. Halak isalahon ho. Ai unang pola dao angka inanta on pe olo songon i gabe korban dakdanak, ndang i do. So na sala dakdanak. Biasa do dakdanak gogo soarana. Alai holan gogo soarana. Gak kau hormati lagi orang tuamu ya. Tor inna, ya pola. Dirim do paresoonmu, jangan-jangan parsoalanmu i dirim do, ndang di anakmi. I parsaor siganup ari pe olo do songon i. I son do ra parsoalan i. Alani jaga be jo. So tungkon nuaeng hita orang fasik i. Sai tadokhon hita na burju, sai tapalampok-lampok pandohanta alai bagasan angka na roa. Bahkan ngolunta tadokhon hita halak na marhabiaran tu Debata, saya ini adalah orang yang takut akan Tuhan. Alai martangiang pe hita ndang hea. Ndang boban be di hita molo ndang patuduhon kualitas na lumenggan di bagasan ngolu siganup ari. Alani on do pertaruhanna. Asa molo tardok ho halak Kristen, di ngolum siganup ari pe ingkon tarida do hakristenonmi. Molo didok ho halak siihuthon Debata, i pangalahoonmi, pangkataionmu pe, seluruh totalitas kehidupanmu adalah totalitas hidup yang harus menunjukkan itu. Ibana na paduahon, ibana muse, perkataan dari mulutnya ialah kejahatan dan tipu daya. Bereng hamu. I bagasan na roa, pangkataion pe holan penipuan. Au ndang huboto ba, jujur ma di pengalamanhon. Manang na oto pe au didok hamuna, alai ma. Na baru laho ma au tu Bengkulu. Holan sahat hubuka ma handphonengku da. Ai ro panggilan masuk. Pikiranku sederhana do. Ro na manjemput au ma ra on, ninna rohangku. Pintor huangkat. Hape idok ma au sian Telkomsel do. Songon on, songon on, ninna, hualusi-alusi torus da be ah. Ai boha ma so na adong laho ro be tu na asing tu na manjemput on. Lean ma annon nomor ni on da, lean ma annon, hupallean. Oh, habis ma ibobol ibana sibobolonna bah. I dope i na mangihut, ndang maila be nuaeng marbahasa Batak. Manipu tu donganna Batak. Horas lae Manurung ninna, ah, tu para marga Manurung do i. Alai bahasana, horas lae Manurung ninna. Iboto muse do iba pandita, manang na sadia ma i. Boi dapotna rupani. Ipandok ma sidohononna on, pinallean ma i. I ma jo dalam arti dunia maya. Jangan-jangan di siganup ari pe nga i singolunta nuaeng. Marminggu torus, alai mangoto-otoi, mardalan tong torus. Ini harus dikontrol. Ndang boi alani parungkilonmu santabi, ndang boi alani siubeon on, gabe sude naeng manfaathononmu. Jaga be kualitas ni ngoluna. Penderitaanmu bukan menjadi alasan untuk kau berlakukan itu, untuk menipu siapapun dalam kehidupan ini demi kenikmatanmu. Amin. Bertobat ma, i do tusi. Na mangihut, bereng hamu nama muse. Bahkan di tempat tidurnya pun ia merancang yang jahat. Ai baen hamu nama molo pala di podoman pe angka na jahat sihataan. Taingot jo, ise ma hamu piga hali mangkatai na jahat tu donganna hape podoman dope. Memang, taselesaihon ma iba, ninna, taselesaihon ma. Ia na positif i ma hata i. Molo nga i kamarmi, anggo au dokkon, santabi da. Molo nga di podomanmu, di kamarmi, inganan parsaoranmu na botul-botul dohot Debata ma i. Ndang adong be inganan asing sabotulna. Rumah saya, kamar saya adalah rumah dan kamar di mana saya adalah memberikan waktu yang khusus kepada Tuhan, dan itulah Tuhan saya pertemukan di sana. Tidak ada yang lain. Holso pe unang adong be nian disi. Asa sehat hita. Ai holan di podomanina ma. Alani unang pikiri na jahat, unang pikiri na roa. Ai au biar hu mimpi buruk inna rupani, tak na sian alani pangalaho do i. Kan i do nuaeng na mangolu on. Alani jamin bahwa kamar tidurmu, tempat tidurmu adalah tempat di mana kau menikmati segala anugerah pemberian Tuhan. Amin. Unang paloas mangkatai manang na aha disi. Tabo ma na mangolu i. Bayangkon ma, molo pala nga tabo parsaoranmu dohot Debata i podomanmu, kamarmu gabe inganan na gok hadameon, kamar di jabumi gabe inganan dos ni roha, inganan mangkatai angka na uli, inganan mangkatai angka pasupasu, saya yakin langkahmu ke depan, keluar dari kamar itu adalah langkah yang terbaik. Ndang mungkin hamu angka dongan angka pasupasu dope ihatai di kamarna, holan kaluar sian i tor hata bura. Tidak mungkin itu. Alai ala naung di bagasan kamarna, di bagasan jabuna, hata pasupasu diparsaulihon dohot disombahon, i ma awal langkah perjalanan hidup yang lebih baik. I do umbahen na bereng hamu nama, diboan ibana ma muse hita laho patandahon ise do Debata i. Itawarhon ibana ma pardenggan basa do Debata i. I do umbahen na di bahasa Batak judul ni turpukta on, puji-pujian marningot denggan basa ni Debata. Bereng hamu nama, boasa gabe mamuji? Atik pe songon i pangalaho i, di bagasan rohana gok dosa, tidak ada lagi rasa takut akan Tuhan. Kata-katanya juga adalah kata-kata yang penuh dengan kejahatan. Bahkan kamarnya juga, tempat tidurnya adalah tempat tidur di mana dia merancang yang jahat. Alai anggo Debata, torus do dihaholongi jolma pardosa i. Husungkun ma jo nuaeng. Doli anak boru dope hamu te? Molo ro tu Sombawa, ina ma rohana, olo do ho? Ba siapa yang mau? Kriterianya jelas. Mak, menantumu, cirinya. Satu, ya tampangnya harus mendukung lah. Yang kedua, pekerjaannya terjamin. Kan i do kualifikasi ni jolma. Tidak akan mau mencintai orang yang kita tahu memiliki kelemahan, apalagi memiliki itu. Ai anggo Debata nga iboto be inang, dosam nantoari iboto Tuhan i do. Aha ma dosa ulaon ho nantoari? Iboto do, unang pola tabunihon. Dosam na taon i mansai godang i, Tuhan tahu itu. Alai hudok ma songon dia pe tahu godang ni dosa, hajahaton na taula i, Tuhan tetap mencintai dan mengasihimu. Ai na tabo pangkilalaan molo dihaholongi iba. Ate nang. Gok sombu pangkilalaan. Saya benar-benar hidup dengan kualitas yang terbaik karena saya tahu ada orang-orang yang mencintai saya di sekeliling saya. Apalagi ma molo mampu au mandokkon, Tuhan, apapun keadaan hidup saya hari ini, saya tahu Tuhan itu adalah Tuhan yang mencintai saya. Tuhan itu adalah Tuhan yang mengasihi saya. Terpujilah nama-Mu. I do umbahen na luapan i pe las ni roha ma. Unang dokkon ho icintai Debata, alai holan na melsut pangkilalaanmu. Unang dokkon ho icintai Debata, alai holan na mura-mura ho di bagasan ngolum on, gabe halak na mundur melarikan diri sian Debata. Molo idokkon ho do ho halak na nihaholongan ni Debata, tunjukkan kualitas hidupmu, kualitas yang lebih baik. Amin. Kan bangga do iba patuduhon na hinaholongan. I do umbahen na barani ibana paboahon tu jabu, mak, inilah calon helamu. Naung jolo bangga do ibana isi. Naung jolo yakin do ibana di bagasan cinta i. Molo ndang do, jangan dulu, Pak, inna. Alai persoalan ni halak on, torus mencoba, mencoba, gagal ma torus. Tidak pernah meyakini. Nah, alani i dipatuduhon ma ison. Songon dia ma holong ni roha ni Tuhan i. Yang pertama, kasih Tuhan itu sampai ke langit dan setianya sampai kepada awan. Holong ni roha ni Debata i sahat do tu langit dan kesetiaannya sampai kepada awan. Au ndang pola olo manafsir on maol-maol. Pintor bayangkon ma jo i luar angko nuaeng. Bereng ma jo tu langit dohot tu awan i. Bayangkon ma jo da. Molo i luar angko nuaeng, ibereng ho ma tu ginjang. Pintor aha ma na boi bayangkononmu? Au ma jo hudok da. Pintor huingot ma janji ni Debata tu bangso i. Keluaran 13 ayat 21. Tuhan berjalan di depan mereka pada siang hari dalam tiang awan untuk menuntun mereka di jalan. Tahe ma, i ma janji ni Tuhan i. Mereka akan berjalan di bawah tiang awan. Saonari marhite hata on, Tuhan akan mengawali dan menudungi engkau dengan cintanya. Mansai tabo be roham on. Ndang adong be pardalanan na tumabo molo tayakini bahwa cinta Tuhan itu adalah cinta yang menudungi kita. Tangkuat da, tabuat be ma jo pengalamanta i jabu, Inang. Holan dipuji amanta ho i penampilanmu, nga tabo pangkilalaanmu. Tanda do na so ihadapot ni halak on i. Tahe. Songon na bagak do ho, Inang, bah. Lam holong do rohangku mamereng ho. Hea do dapotmu be kata-kata i sian amanta? Ndang adong be huroha. Nga bingung be halak on be mangalusi. Ah, memang na pogosan hita di hata na songon i. Sehira na i taetong do rupani, tole ma, molo marrumah tangga, marrumah tangga ma. Angkola sihataan i ninna. Gabe i do mambaen gersak sude. Ai ia nidok i huroha. Bah, mauliate ma, Inang, bah. Inang nilompam on tabo do, bah. Tamba do holong ni roha mamereng ho. Ia molo ningon, boha, rugi ho mandok i. Alai kan na gabe sungkan do. Ai so somal antong. Ai umsomal do hita mandok hata songgak-songgak daripada mandok i. Anggo isonggak somal do ho? Ah, somal, somal i mana, i ma. Anggo isonggak somal do i mana. Alai ipuji, ndang hea. I ma, deba mandokkon ninna, boti alai be mandokkon, toe ma amang ninna. Ah, songon i. Asa tabona do na naeng hudok, holan didok i sabotulna, ndang na intor berubah manang aha. Alai so hira-hira na tamba gogo. Jadi nuaeng ro ma hata ni Tuhan i, mardalan ma ho i bagasan ngolum, holong ni rohangki ma mangalinggomi ho. Amen. Ba i ma. Dalani ma ngolu. I nama jaminanna. Holong ni roha ni Tuhan i jaminan hidupmu dalam segala hal. Tidak ada yang lain. Toho do, tabo do dihaholongi portibi on. Alai ingot ma, tumabo dope holong ni roha ni Tuhan i, karena di dalam cinta Tuhan kita akan nyaman. Di dalam cinta Tuhan kita akan merasa damai. Di dalam cinta Tuhan kita akan semakin berani menjalani hidup ini. Oleh karena itu, saya katakan, jalani 2022 ini di dalam tudungan cinta kasih Tuhan. Amen. Na paduahon, bereng hamu ma muse langit i tu ginjang. Boi do berengon langit arian? Ba pasti. Boi do berengon langit borngin? Boi. Sude boi do berengon i. Sai bereng hamu nama. Baik siang atau malam, langit itu terus kelihatan. Holong ni roha i pe ingkon songon i do. Ndang marsangga-sangga. Holong ni roha ni Tuhan i konsisten do i. Sian tingki tu tingki mandongani ho. Au do nangkiningan, atik pe pardosa, atik pe jolma na gale, atik pe jolma na benar-benar ho sai torus hira na menarik diri sian Debata. Anggo holong ni rohana i ndang hea morot sian ho. Alani, beda sudut, bereng sudut pandangmu. Unang be dosa i bereng, unang be hagaleonmi bereng, alai saonari bereng ma, nikmati segala cinta anugerah Tuhan yang terus mengasihimu dalam segala hal. Hita pe molo songon i ma. Ndang adong boi manawar holong ni roha. Itu harus ternikmati setiap saat. Molo tangkas do holong ni roham, patudu non i sian tingki tu tingki. Unang alani angka parsoalan, unang alani angka na maol, ndang tarida holong ni roham. Ai manang na boha pe, seluruh masalah itu adalah godaan. Apakah kita bisa konsisten, komit dalam menjalankan cinta itu atau tidak? I ma na marsaor pe songon i ma. I rumah tangga pe songon i ma. Hape, anak-anak, jangan pernah berkurang kualitas cintamu kepada seisi rumahmu. Kepada suami-suami, jangan pernah kurangi kualitas cinta itu. Na mangihut ma muse, molo pala cerah dalam suasana apapun, masih kita marpesawat ate. Molo ibereng hamu i ginjang i, sehira pemandangan na luar biasa do kan. I ma, apalagi olo dimereng sian toru. Hita on do sipata gabe sipata, sude tabayangkon. Holan ibereng awan sehira na mirip Tuhan Jesus. Beh, Suda ma i ate bagak nai, hira Tuhan Jesus ate inna. So iboto imana Tuhan Jesus i manang na ise, alai torus ma ipaksa. Bah, awan i berbentuk salib ate inna. Sude boi gambarhon boti. Na naeng dohononku, i ma bagak ni ngolu, molo di bagasan holong ni roha na tangkas. Ma, boha do baen pandita, ai gersang do torus rumah tangga on. Pareso jo hita na so adong be cinta isi. I do. Ai holan na parsoalan do torus i rumah tangga on. Tak na so dihiasi cinta be. Songon na gersang do parsaoran di huria on, hati-hati, jangan-jangan cinta tidak menyelimuti hidupmu lagi. Agar mangalului pemandangan laho ho. Boasa ndang boi hadirhononmu i jabu, gabe hiasan na luar biasa i. Husungkun ma jo hamuna, sadia godang ma hepengmuna Natal i pabaen hiasan di jabu? Bah, anggo tusi korban toko do sude. Sadia godang ma hepengmu mambaen penampilanmu asa jago. Semua kita upayakan. Hape on nuaeng tanpa modal do on. Holan sian roha na bagas, Tuhan, saya mau tunjukkan kualitas cinta saya ini agar bisa dinikmati oleh siapapun. Kehadiran saya harus menjadi kehadiran yang membuat suasana lingkungan saya, suasana rumah saya, suasana rumah tangga saya menjadi suasana yang benar-benar dihiasi oleh kehidupan yang semakin baik di masa yang akan datang. Husungkun ma jo hamu, las do rohamu pajumpang hita? Alani holong ni rohamu, alani sihol ni rohamu. Boi do patupaonmu songon las ni rohami tong parsaoranmu di bagasmu? Hudok ma nuaeng, adong do hahuranganku? Godang. Alai boi do i tertutupi? Tertutupi nuaeng. Saonari pe ngolu on pe songon i do. Molo tangkas do ho di bagasan holong ni roha dohot las ni roha na tangkas, ai boasa holan na tu na roa i paberengmu? Boasa holan na tu hahurangan i paberengonmu? Maaf, ada sebuah keluarga saya tahu. Ketika istrinya melakukan kesalahan, anggap itu kesalahan fatal. Lalu suaminya menarik diri dan anak-anaknya ditarik. Holong ni roha do i. Pisaonmu. Holan ala ni keinginanmu. I do umbahen na holong ni roha i, saya akan menerima orang lain secara utuh. Hahurangan dohot halobianna. Ai adong jolma na so adong hahuranganna. Molo holan halobianna i do dihaholongi ho tuan nami, selesai do i satongkin nai. Boasa tabereng? I do umbahen na ro turpuk on paingothon hita bahwa Tuhan itu adalah Tuhan sang pemberi hidup itu sendiri. Jala di bagasan Ibana do tajalo ngolu i, i ma ngolu na benar-benar boi tanikmati dalam segala hal di bagasan parngoluonta siganup ari, na so boi hita boi morot sian ngolu na nilehon ni Debata i, ayat 10a. Sebab pada-Mu ada sumber hayat. Molo di Alkitab bahasa Indonesia sehari-hari disebutkan, "Karena Engkaulah Tuhan sumber hidup." Pemazmur dengan jelas tidak mau melepaskan hidupnya daripada Allah yang adalah cinta itu sendiri. Ndang olo ibana. Ala boha dirajumi ibana? Molo boi pe nuaeng ho marhosa, ingot ma da, ndang pasupasu i. Etong ma jo, asugari songon na i portibi on nuaeng, sude berbayar. Tarbayar ho i. Ndang ho do molo manambal ban, sadia manambal motor? 2.000. I ma, bayar ma jo. Sahali marhosa 2.000. Ai kan sahali manglompon do i buti 2.000. Ba i ma. Apalagi covid on, bereng ma. Sumber ni hosa i do dibahen paru-paru i. Jadi dohononku, nikmati ma sude. Na paduahon, molo boi dijalo ho angka na uli manang aha, ndang ala ni hebatmu i. Molo malo ho, ndang ala ni hajagoonmu i. Karena Allah adalah sumber hidupmu itu. Molo boi diula ho na uli nuaeng, ala ni hajagoonmu non i? Daong, Tuhan, ini adalah karena Engkau. Engkau yang memberikan ini bagi kehidupan saya. Ala ni do pangke ma tu lomo ni roha ni Debata, adong boi tangahononmu non i. Molo bagak ho nuaeng, hamauliatehon ma tu Tuhan i ala bagak ho. Molo ganteng ho nuaeng, hagantengonmi pe hamauliatehon ma tu Tuhan i. Boi do i morot sude. Boi. Oleh karena itu, saya harus pertanggungjawabkan kehidupan saya ini menjadi hidup yang menjadi perwujudan cinta kasih Tuhan yang sudah saya terima itu dalam segala hal. Ndang adong na asing. Ingkon hasahatan ni holong ni roha ni Debata do ahu di sandok ngolungku, di dalam situasi apapun, di tengah-tengah dunia ini. Ingkon komit do hita disi. Ala sian ibana do tajalo. Alani ndang boi moru kualitas ni dalam segala keadaan, dalam segala kondisi. Jala ndang situasi mambaen i mempengaruhi. Alani dohononku ma, serumit apapun rumah tanggamu hari ini, kehadiranmu adalah kehadiran yang membawa cinta. Amin. Asa sae parsoalanta i, unang rumit ia, tuan nami. Ai martamba dope sogot on. Alani diringku ma hupareso. Unang holan tu na roa i hubereng. Unang holan tu hagaleon i hubereng. Alai hubereng ma sian sudut ni Debata. Molo fokus do ahu mamereng ngolu on sian holong ni roha ni Debata, sude jolma i singkop do di ahu. Sude parsaoran i singkop do di ahu. Sude ngolu on, bahkan itu adalah hidup yang terbaik yang diberikan Tuhan bagi kehidupan saya. Na paduahon ma, kasih setia Tuhan itu juga terlihat melalui keadilan dan hukum-Nya. Ayat 7 na i, keadilan Tuhan itu seperti gunung dan hukum-Nya bagaikan samudra raya. Naeng dohononku songon on, cinta bukan berarti bebas sebebas-bebasnya. Cinta itu ada aturan. Cinta itu mengenal hukum-hukum. Amsal 3 ayat 12. Karena Tuhan memberi ajaran kepada yang dikasihi-Nya, sama seperti ayah kepada anak yang disayanginya. Holong do roham tu anakmu, baen aturan di jabum. Kepada orang muda saya katakan, kalau rumahmu tidak ada lagi aturan, itu pertanda bahwa orang tuamu tidak sayang sama kamu. Maka di mana rumah ada aturannya, itu pertanda bahwa di rumah itu tertanam cinta kasih. Kalau orang tuamu masih mau marah sama kamu ketika kamu salah, itu artinya orang tuamu itu adalah orang tua yang sayang sama kamu. Tu natoras pe songon i ma. Unang parekeli hahurangan ni anakmu. Unang parekeli hasalaan ni anakmu. Tapi hadirlah sebagai orang tua yang mau menegur kekurangan itu. Amsal 19 ayat 18. Hajarlah anakmu selama ada harapan, tetapi jangan engkau menginginkan kematiannya. Nga be? Molo so iajari ho anakmu, na paloashon nama ho, engkau menginginkan kematiannya. Alai molo olo do ho mangajar anakmu, na naeng dohononna melalui pengajaranmu itu kau membangun harapan bagi anak-anakmu. Santabi ma, hudok ma da. Hita na angka na matua nuaeng on, mangolu hita, yakin do ahu, na torus do sai terngiang angka ajar-ajar ni natuatuanta i tu hita. Anggo bapakku na jolo mandok songon on do da bah. Anggo omakku songon on do didok. Iba na tabereng wibawa ni natuatua na jolo i luar biasa do. Ai so na godang i manasehat-nasehati. Otik do i, alai sude kata-katanya, apapun yang diucapkan, yang sesederhana, sesekecil apapun itu, sude marlapatan. Ala boha? Dipaingot, dipatudu dohot pangalahona. Ndang huboto ba memang on pa ingkon terjemahononta tu zaman saonari. Amsal 23 ayat 13, 14. Janganlah menolak didikan dari anakmu. Ia tidak akan mati kalau engkau memukulnya dengan rotan. Selesai sada. Holan on ingkon porlu bijak hita menerjemahon on. Janganlah menolak didikan dari anakmu, ia tidak akan mati kalau engkau memukulnya dengan rotan. Engkau memukulnya dengan rotan, tetapi engkau menyelamatkan nyawanya dari dunia orang mati. Molo nilibas dakdanak nuaeng, dohononna ma kekerasan terhadap anak ate. Ai on do parsoalanna. Hape au huingot dope gurungku na baru on. Sambil mangajar nga itiop lilin. Baru olo sungkun-sungkunna manang na bandal iba, lili on nga hatop sahat ison. Jadi ujungna asal masuk tu parsiajaran i na jolo tor nilompit do tangan. Tangi iba, unang sala mangalusi. Atik pe dohononta do i sonari, ndang songon i be antong cara pendidikan nuaeng. Toho do i. Alai naeng dohononku, ra mungkin ndang harus dengan rotan. Ndang mungkin ra ingkon dengan lincing-lincing. Alai denggan do ho karas mangkatai tu gellengmi, asa muba ibana, itanda hahuranganna. Jadi hubayangkon ma. Songon on do ra naeng patuduhonon ni Tuhan i marhite holongna. Sagaru bangsona i dipaloas tu habuangan Babel. Sagaru jaman ni na hinaholonganna i si Noah, si Nuh dipaloas ibana, ro aek na sumar i. Bereng hamu do kehancuran ni kota Ninive. Itu adalah karena dosa juga. Alani molo ro pe angka na hansit, molo ro pe angka na maol, ia tung ma huantusi ma jo i. Unang jo huloas i gabe pandelean. Alai jangan-jangan ini adalah cara Tuhan menegur saya agar saya menjadi umat percaya yang taat dan setia kepada-Nya dalam segala hal. Lombut-lombut, kemarahan. Belum. Jangan gampang kita tafsirkan itu sebagai tanda benci. Tapi itu adalah juga sebagai tanda cinta kasih. Songon i do Tuhan i. Alani parmuruk ni Tuhan i, unang ma selalu taanggap itu adalah bentuk kemarahan dan ketidaksukaan. Justru alani holong ni roha ni Debata do i tu hita. Ibana molo tapahami Covid on, molo tadok sengaja ipaloas Debata, asa lam tatanda Tuhan i, ninta, olo ra pakasarhu. Ndang toho. Alai bereng ma. Olo do alani angka na masa na di bagasan ngolu on, lam jonok iba tu Tuhan i. Mauliate ma Tuhan di angka na maol on. Ai marhite na maol on lam hutanda do ise ahu. Marhite angka na maol on lam hutanda do ise Debata di bagasan ngolungku. Oleh karena itu saya harus katakan, dalam situasimu sesulit apapun, Tuhan tetap mencintaimu. Amin. Na patoluhon ma. Kasih setia Tuhan itu juga ditunjukkan dengan membiarkan kita berlindung dalam naungan sayap-Nya. Sebereng hamu nama. Ai dipaloas do hita maringan di linggoman ni habongna i. Ahu ndang huboto da molo pala tabayakhon hamu nama nuaeng songon dia angka anak ni manuk berlindung di bagasan habong ni manuk i. Adong na hurang ibereng hamu? Nyaman, tenang, mohop, aha pe taho na terjadi di luar. Tapi lindungan sayap seekor ayam, anak-anaknya akan merasa nyaman. Ndang adong na hurang manang aha. Ai molo adong pe dapotna i luar, hatop do haluar. Dapotna sipanganon di luar, holan marsoara ibana, hatop do haluar manuk i. Ro bahaya ibereng hamu nama, habongna i do dibaen ibana marpampas i. Dia kuat, anak-anaknya terlindungi. Molo pala ibaen na gambaran on, paloas ma. Ro ma ho tu linggoman ni habong ni Tuhan i. Manang aha pe na di bagasan ngolum, ro ma ho. Berlindunglah dalam kekuatan sayap Tuhan. Tabo ma ibana buti. Nyaman ma. Alani ahu dohononku molo ndang tabo ho modom, ho do mambaen i. Ingkon tabo nama ho modom ala nga di bagasan lindungan sayap. Ingkon margogo nama ho mangalo angka na maol i, ala nunga dilinggomi habong ni Debata ho. Ingkon tamba nama gogom mangadopi ngolu-ngolum on nuaeng mandalani taon on, ala nunga dipaborhat ho sian linggoman ni habong ni Debata. Jala bahkan didok dison, dipamahap do hita marhite tabo-tabo ni bagasmu. Ahu ndang huboto da. Saonari on do mangallang tabo-tabo i orai ate. Molo pala mangallang tabo-tabo mangalo na ngali pe jago do i. Ai tabo-tabo manamba energi do i. Jadi angka na tabo, angka na mambaen sehat, angka na mambaen gogo, i ma siallangonta di bagasan lindungan ni Debata. Jadi ndang adong sihabutulna sihabiaran be manang aha di bagasan portibi on. Ai angka na tabo i, angka na ringkot di pamatangmu, angka na ringkot di partondionmu, angka na ringkot di ho secara psikologi pun, Tuhan sudah menyediakan itu. Oleh karena itu, mari kita terus hidup di dalam cinta kasih Tuhan i. Unang hea be hita olo maronding-onding tu bagasan portibi on. Na parpudi didok ma, cinta kasih Tuhan itu adalah cinta yang ditunjukkan Dia menjadi sumber terang bagi hidup kita. Ndang adong be jalan buntu antong. Ndang adong be dalan na golap. Ai nga Debata manorangi jalanmu. Tuhan menjadi terang jalanmu. Johannes 8 ayat 12, maka Yesus berkata pula kepada orang banyak itu, katanya, "Akulah terang hidup. Barang siapa mengikut Aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup." Abe. Jadi, dalani ma sondangan ni sondang ni Debata ma ho di bagasan ngolum i. Ndang adong be na golap, ndang adong be na holip, semua akan terbuka. Hiduplah dan jalanilah 2022 ini terang cinta kasih Tuhan. Itulah yang akan menudungi, mendahului, menguatkan kamu dalam segala hal. Tuhan memberkatimu. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan, di hataM na mamangkulingi hami, bahwa hidup ini adalah bersumber dari Tuhan. Karena Tuhan adalah sumber kehidupan. Alani i, torus do hami berusaha mengupayakan yang terbaik. Molo pe godang angka na ummaol, huadopi hami ndang boi mangambati hami non i. So berusaha mengupayakan yang terbaik dalam kehidupan kami. Alai di na mandalani ngolu on, ndang boi hami lupa tu Ho, bahwa Tuhan adalah sumber kehidupan kami. Molo tung godang pe angka dosa, hagaleon nami, pangkataion nami, pingkiran nami, roha nami, na mambaen Ho marsak, asi ma rohaM. Balga do holongMu mangkaholongi hami. Cinta kasih Tuhan itu adalah cinta kasih yang terus-menerus menaungi kehidupan kami. Tung bagas do pangkaholongim. Di bagasan holongMu laos dipatudu Ho do nang uhumMu. Antong unang mura mandele hami. Molo tung pe ro angka na maol, molo tung pe hira mardosa gale hami, alai Ho ma na hubaen hami parsigantungan nami. Asi rohaM Tuhan, lam patau ma hami mardalan di bagasan holong ni rohaM. Ai holong ni rohaM i do na patuduhon patandahon tu hami bahwa terang Tuhan adalah terang yang akan mendahului kami dalam segala jalan kami. Tong asi ma rohaM Tuhan, rap Ho ma hami, rap Ho huriaM on, rap Ho sude ruas ni huriaM. Manang aha pe na niadopanna di bagasan ngoluna, mardalan di bagasan sangkap dohot lomo ni rohaM ma hami. Antong hupasahat hami ma ngolu nami, ngolu ni huria, angka parhalado ruas ni huria on tu Ho. Holan mangasahon Kristus Jesus na mangkaholongi hami. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Marende ma hita.